Pada tengah hari ini kita bertuah telah dihadiri oleh dua penulis dari Sabah. Di kiri saya Dr. Azlan atau Delman Manjuma, dan sebelah kanan saya Katrina Susana Tapi. Mereka berdua ini adalah ahli gabungan Persatuan Pendidikan Nasional, ahli pena dan juga ahli bahasa, dan sekarang ini mereka adalah ahli Persatuan Penulis Kadazan, Dusun, Murut dan Rumus, ataupun ringkasnya Momogun Siang. Selamat datang Doktor dan Puan Katrina. Terima kasih. Kita akan berkongsi pengalaman anda berdua, perkongsian tentang kepengalaman soal proses kepengalaman anda berdua, dan bagaimana anda terlibat dengan Persatuan Penulis di Sarawak serta dan akhir sekali Persatuan Momogun Siang. Saya mulakan dengan Dr. Raymond. Keterlibatan doktor dalam dunia penulisan. Terima kasih moderator kita Tuan Osman Gumanti. Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih di atas peluang yang diberikan oleh Gapena untuk kita berinteraksi sekejap. Kita di Sabah sebut sekejap, tetapi sangat bermakna untuk kita mengambil peluang berada di sudut Gapena untuk kita berkongsi serba sedikit pengalaman kita sebagai penulis. Jadi di Sabah itu ada banyak penulis yang lahir daripada pelbagai etnik. Jadi etnik Kadazan, Dusun, Murut, Rumus sendiri mempunyai 40 sub etnik di bawahnya. Macam saya daripada sub etnik Rumus, ini Katrina sub etnik Kadazan. Jadi kami berada dalam persatuan yang besar dalam rumpun Kadazan KDMR yang kita sebut sebagai Momogun. Sebab itu kita ada Persatuan Penulis Momogun Sia, singkatan daripada Monunurat Momogun Sabah Malaysia Momogun Sia. Itu dia dalam bahasa etniknya. Jadi para penulis ini datang daripada pelbagai etnik, dan kebanyakan penulisnya menulis dalam bahasa Melayu. Tetapi persatuan kami di Momogun Sia itu berjuang untuk menulis di dalam bahasa etnik. Itu di antara objektif kami. Walau bagaimanapun penulisan kita lebih kepada bahasa Melayu. Demikian buku-buku yang saya hasilkan semuanya di dalam bahasa Melayu. Jadi saya ada 17 buku persendirian, dan dalam sekitar 60-70, saya tidak ingat angka yang tepat, buku-buku dalam bentuk antologi bersama. Jadi kumpulan puisi, kumpulan cerpen saya, buku saya yang pertama adalah dalam bentuk kumpulan puisi, kumpulan cerpen berjudul Selamat Tinggal Sabah, yang mana ini dihasilkan pada tahun 2003 dan pernah diulas oleh Profesor Dr. Osman Putih pada waktu itu, sewaktu arwah masih hidup. Dan buku itu sangat ada nostalgiknya, karena pada pelancarannya Dr. Osman Putih melancarkan buku itu sambil mengulas buku ini di Kota Kinabalu. Ada satu hotel di Kota Kinabalu, di rumah arwah Datuk Suhaibun Yusuf. Pada masa itu. Jadi arwah
Osman Putih memberikan ulasan lah tentang seadanya tentang buku itu. Dan sehabis beliau mengulas, dia datang kepada saya, Raymond, saya minta maaf kerana itu saja yang dapat saya bagi mengulas buku ini. Padahal bagi kita itu sudah sangat cantik, sangat cantik, sudah besar. Tetapi beliau memohon begitu, merendah diri. Dan kita sangat senang hati sebab itu buku pertama saya dalam bentuk kumpulan cerpen. Dan apa yang terjadi 12 jam atau tak sampai 12 jam selepas itu arwah kembali ke hotel penginapan, dan selepas itulah kami mendapat berita yang sudah meninggal dunia di hotel. Jadi beberapa jam selepas selesai mengulas buku Selamat Tinggal Sabah, beliau meninggal dunia. Sangat menepati. Iya. Betul. Sebab itu banyak kalangan penulis mencari buku itu. Apa intipatinya buku itu sehingga membawa kepada peristiwa tersebut. Jadi kalau kita bercerita tentang prosesnya, cerpen-cerpen yang terkandang di dalam buku itu cerpen yang telah pun disiarkan dalam pelbagai akhbar di Sabah. Kita kumpulkan dan kemudian jadilah satu kumpulan cerpen seperti yang sudah jadi buku pada masa itu. Jadi di dalam penulisan cerpen-cerpen yang ada di situ, kita mengambil kira budaya etnik yang ada di Sabah. Walaupun saya orang Rungus, etnik Rungus, mungkin ada banyak warna Rungus di dalam cerpen itu, tetapi kita integrasikan dengan etnik-etnik di Sabah yang lain. Misalnya salah satu cerpen di situ, saya sudah lupa tajuknya, berkaitan dengan sejarah Iranun, bagaimana ia datang ke negeri Sabah. Karena sejarah Iranun ini dari Johor ke Mindanao di Filipina, ke Sabah, dan ada di seluruh tempat di Nusantara, termasuk Sulawesi. Kita di Borneo Sabah, bila orang-orang daripada Filipina menyeberang Laut Sulu, mereka daripada Filipina itu memilih sama ada datang ke Borneo, Sabah, atau ke Sulawesi, Indonesia. Dua tempat itu yang sangat dekat dengan Filipina. Jadi tempat saya sendiri Kudat, ini di utara. Kalau tadi itu yang biasa laluan biasa itu di Sandakan, Sandakan yang dekat dengan Jolo, yang kemudian ada tempat di Sempurna yang pada satu ketika itu tempat lalu-lalu itu mendarat. Okey. Jadi tempat saya di Kudat dekat dengan Pulau Palawan. Bukan pahlawan, Palawan. Palawan. Jadi dalam kita berkarya, kita mengambil kira etnik-etnik yang ada dan kita integrasikannya supaya warna tempatan itu menarik. Berwarna-warni. Tetapi sebagai etnik dalam rumpun Momogun, etnik Rungus, misalnya saya ada cerpen di situ Momogun di Bumi Bebas. Momogun itu bangsa Momogun di Bumi Bebas. Saya bercerita secara bagaimana kita di Sabah itu etnik-etniknya itu mempunyai pelbagai adat, pelbagai bahasa, tetapi bebas dari segi komunikasi, silaturahim, dan hubungan di antara etnik dengan etnik yang lain. Bebas menjalani kehidupan. Jadi kita sebut itu dalam cerpen. Jadi saya kira itulah di antara prosesnya. Sebab bagi saya menulis karya kreatif, menulis dalam puisi, cerpen, novel, dan teks drama.
Dan kesemua ini saya ada buku, ada buku berkaitan, ada buku kumpulan puisi, ada buku kumpulan cerpen, ada buku kumpulan teks drama, dan ada novel. Tapi dalam masa yang sama saya menulis juga buku-buku kajian budaya berkaitan dengan budaya etnik rumus, begitu. Jadi semua itu mempunyai proses yang berbeza, tapi saya ingat saya hentikan dulu di situ bagi untuk soalan seterusnya kepada Katrina. Oke, untuk postingan pertama, terima kasih kepada Dr. Adlan. Di sebelah kanan saya ada seorang lagi penulis yang mapan di Sabah, Puan Katrina Susanatan Pati. Kalau bukan saja di Sabah, di Semenanjung Burman, nama itu sudah terkenal. Jadi saya ingin bertanya macam mana proses kepengarangan, macam mana mula-mula Katrina menulis dan menghasilkan banyak hasil karya yang semacam ini. Terlebih dahulu saya ucapkan terima kasih kerana memberi peluang untuk saya sharing ya. Saya sebenarnya mengikuti beberapa persatuan sebelum ini untuk maju. Pertama saya ikut Ikatan Penulis Sabah dalam tahun 90-an, awal 90-an. Lepas itu saya ikut bahasa. Dengan bahasa saya menjadi bendahari. Jadi saya mantan bendahari bahasa. Dalam bahasa juga saya ada menyelenggara antologi puisi dan cerpen. Lepas tu saya ikut Persatuan Pena dan saya adalah ahli seumur hidup Persatuan Pena. Saya ikut lagi Momogonsia kerana bagi saya kenapa saya ikut Momogonsia, kerana saya minat untuk menaikkan martabat etnik. Ya, kerana etnik itu dipandang seperti yang rendah masa itulah dalam tahun awal-awal 20-an ya. So kami dari bawah Momogonsia kami memartabatkan persatuan etnik dengan mengangkat adat resam, budaya semua tu dan menulis dan mengangkat bahasa Melayu sebagai penulisan kami ya. Jadi sepanjang penglibatan saya dalam penulisan, saya sudah menulis 18 buah buku, kumpulan cerpen, puisi, cerita rakyat, dan juga saya juga seperti budayawan juga kerana saya ke mana-mana saya pergi saya mesti bawa baju-baju budaya. Lepas tu saya akan nyanyikan lagu budaya macam Dr. Raymond juga. Kami sama-sama memperjuangkan tarian semua, cuma bahasa kami berbeda. Cuma ya tapi betul dia punya tujuan sama. Ya. Dan saya juga sudah menyelenggara 14 antologi puisi dan cerpen di mana semua bukan semua dalam penulis Sabah, penulis Malaysia dan juga Nusantara. Nusantara itu Brunei, Kalimantan, Singapura, Sarawak, Sabah. Jadi kami ada dalam Momogonsia ni kami ada 3 antologi puisi, satu tu antologi puisi etnik. Puisi etnik dan yang 2 tu biasalah. Dan dalam antologi cerpen juga saya yang selenggara semua tu. Apa yang saya mau dorang sentuh adalah tentang budaya adat resam, kita masukkan dalam sana. Dan tetapi kena tapis jugalah, janganlah yang ada pasal apa untuk khalayak ramai, kita kena tapis sikit-sikit kan, pasal kalau ikut cerita-cerita etnik ni banyaklah keganasan lah, apa semua banyak mistik kan. So benda-benda begitu kita kena tapis lah. Untuk kesesuaian umum ya. Iya begitu. So macam Dr. Raymond cakap, kami pergi
Filipina, cakap Indonesia untuk itulah tengok kita punya persamaan budaya itu semua. Iya. Dari persamaan dan gaya di Nusantara. Iya, Nusantara. Jadi apa yang kami nampak di sana dengan Filipina memang ada sedikit bahasa dia dengan Indonesia itu di sebelah Langkaraya ada bahasa dusun. Di sana sudah minoriti lah, tetapi bahasa tu ada 1-2 lah sama kan. Kerana inilah dengan yang Filipina Bisaya itu sudah daripada perkawinan, percampuran apa semua, jadi bahasa tu sudah lain-lain. Tetapi ada yang masih sama. Ada lagi Ada, ya, ada yang kami masih boleh mengerti. Iya, ya. Terima kasih atas perkongsian itu, Katrina. Jadi mereka berdua adalah penulis mapan dari Sabah. Di sebelah kiri saya Dr. Azlan dan sebelah kanan saya adalah Katrina. Kembali kepada Dr. Azlan, saya nak tahu tentang penerimaan sastra etnik oleh etnik lain di Sabah. Setelah Dr. menulis tentang sastra dari etnik Dr. sendiri, bagaimana penerimaan dengan Ya, terima kasih. Kita di Sabah, daripada semua etnik ini, kesemuanya berusaha untuk menonjolkan etnik masing-masing. Sebab kita mau budaya kita diketahui oleh khalayak, dan dalam masa yang sama kita memelihara dokumentasi warisan kita. Jadi masing-masing dengan cara dan pendekatannya tertentu menulis dengan hasilnya yang juga masing-masing punya kemampuan. Namun begitu kita biasa untuk saling menerima karya-karya ini. Kadang-kadang kita dalam kalangan penulis di Sabah tak membeli, kita bertukar buku. Sebab kita bertukar buku supaya kita dapat berpeluang untuk membaca karya daripada etnik-etnik yang lain. Sebab setiap penulis ini menulis dalam bahasa Melayu, tapi ada bancuhan etnik di dalamnya. Karena memang ada hasrat untuk menulis secara kreatif warisan budaya kita. Jadi kita pula bebas untuk menerima secara terbuka apa yang rakan-rakan penulis kita terima, hasilkan. Jadi itu bermakna bila kita dalam pertukaran buku tadi, bila kita membaca dengan sendirinya, kita akan mempelajari budaya etnik daripada orang sebelah kita, dan dengan itu akan memperkukuhkan kefahaman kita dan persaudaraan kita dalam kalangan sesama etnik di Sabah. Semakin erat. Itu bermakna soal sastra etnik itu tidak menjadi halangan kepada kita, karena faktor yang kita sebutkan tadi. Walau bagaimanapun kita tidak ada penulisan yang betul-betul menjurus kepada etnik sepenuhnya, karena persis tak ada. Sebab kita memang tidak mau ke arah itu. Sekiranya kita menulis, maka itu dalam bentuk buku umum yang berkaitan dengan budaya, dokumentasi budaya dan sebagainya. Macam seperti yang Katrina sebut, sebenarnya saya dengan Katrina ini dan beberapa penulis lain, kami mengaku pejuang tradisi lisan. Pejuang tradisi lisan, karena Tuhan pun tahu kami kadang-kadang mempersembahkan nyanyian rakyat, puisi rakyat, tarian rakyat, di dalam semua kesempatan yang kami ada, supaya kami menguasai warisan budaya ini, dan dalam masa yang sama dapat kita perkenalkan kepada masyarakat Malaysia. Jadi dengan cara ini, maka apa yang kita ada itu dapat diterima, dan dengan sendirinya dapat menginspirasi etnik lain supaya memelihara apa yang mereka ada.
Saya bagi contoh. Waktu saya mula berkenalan dengan Bonda Free, berarti ketika saya mempersembahkan nyanyian, saya tidak ingat di Jakarta atau di Kota Kinabalu, kata di peringkat awal itu dia turun bersalam. Doktor katanya, apa yang Tuhan barusan sampaikan tadi nyanyian itu ada dalam masyarakat Jawa kuno. Oh iya. Tapi kami sudah lama pupus, sudah lama hilang. Bila saya menyanyikan ini di University of Philippines di Diliman, Manila, seorang profesor daripada Mindanao kata kami hampir sama ini, kami ada, hampir sama. Dan bila kita menyanyi di Thailand, di selatan itu, mereka pun mengaku ada nyanyian seperti ini ada. Jadi rupanya kita di Asia Tenggara Nusantara ini memang ada persamaan dari segi nyanyian rakyat etnik tradisional. Ya memang ada. Sebab itu bila kita membuat persembahan, termasuk di Brunei. Di Brunei ada masyarakat dusun. Jadi di Brunei itu mereka bila kita buat persembahan, mereka terinspirasi supaya menjaga warisan yang mereka ada. Jangan terpengaruh dengan arus perdana bahasa Melayu, sehingga diketepikan untuk memelihara, mendokumentasi yang etnik ini. Itu yang dapat saya katakan. Hanya proses untuk mengekalkan kebudayaan Masing-masing. Sebenarnya itu adalah kesamaan dan perbedaan itu biasa. Biasa. Kita biasanya menghormati apa saja perbedaan, dan persamaan itu kita raihkan. Ya. Sekarang kita berbalik kepada Katrina. Jadi dalam saya perhatikan banyak, walaupun antologi bersama banyak lah. Bagaimana daripada etnik, Kadazan. Kadazan kalau banyak etnik itu Kadazan itu lebih menonjol, lebih kenal Kadazan dibandingkan dengan yang lain. Jadi saya biasa melihat anda berdua, Dr. Azlan dengan Gapena, dalam program-program bersama Gapena, sama ada di Semenanjung ataupun di Sabah, Sarawak ataupun di luar negara di Nusantara. Dr. dan Katrina biasa mempersembahkan karya-karya nyanyian ini. Itu perlu diteruskan, dikekalkan supaya orang dari luar sana memahami dan mengetahui bahwa kita Malaysia ini mempunyai pelbagai etnik yang kita hidup dalam harmoni. Saya ingin bertanya kepada Katrina. Jadi dalam proses pengarangan atau penulisan latar belakang, kalaulah puisi ataupun cerpen apa saja, banyak tak latar belakang etnik dalam penulisan Katrina? Ya, kalau dalam puisi dia macam straightforward saja. Dalam puisi tidak begitu nampak sangat, tetapi dimasukkan unsur-unsur, ada tersam, kepercayaan mengikut etnik. Tetapi di dalam cerpen banyak yang kami boleh masukkan, semua banyak kami masukkan, dan penulis-penulis yang saya ambil biasanya daripada berbagai etnik. Bukan saja daripada KDMR, saya ambil juga daripada etnik lain. Bugis, Bajau, saya masukkan juga di sana. Jadi kita sama-sama kongsi
Tetapi apa yang saya kalau kita katakan latar belakang itu, saya sebagai penyelenggara saya kena tapis juga, saya kena sahkan benda itu betul atau tidak. Iya. Jadi cara saya untuk mengesahkan benda tu macam ada tersam kepercayaan tu kan, saya akan berhubung dengan ketua-ketua kampung. Saya tidak akan, iya, ketua kampung etnik ataupun kalau yang macam bahagian utara saya akan hubungi Dr. Raymond. Kalau bahagian selatan barat itu semua saya akan hubungi ketua kampung dan meminta pengesahan benda ini betul. Jadi kalau macam saya akan bagi dengan Dr. Raymond, dia sebagai kami punya presiden kan. Jadi dialah yang akan buat final approval begitu untuk mengesahkan ada tersam apa yang dalam antologi itu adalah betul. Jadi itu yang selalu saya pastikan dalam kami punya cerpen, latar belakang mesti betul, bukan yang diada-adakan. Ya, gitu. Sebenarnya kita di negara kita di Malaysia kita bertuah, kita sebenarnya ada kesatuan dalam kepelbagaian. Kita memiliki berbagai etnik, berbagai bangsa, tapi kita bersatu. Terutama dalam bahasa Melayu, dalam sastra kita bersatu dalam satu bahasa, itu bahasa Melayu. Kita sini tanya bertuah. Di Sabah, berapa ada berapa etnik? 35 etnik, 50 sub etnik dan 83 etnik yang lebih kecil lagi. Minoriti. Tapi itu tidak menghalang untuk dokter dan kesenian untuk mengembangkan sastra masing-masing. Betul. Kita ada kita beraktif dalam sastra satu bahasa itu Bahasa Melayu. Mungkin untuk kesenian terakhir ini. Hari ini boleh Dokter beri komen tentang sekarang ini perkembangan kemajuan sastra etnik ataupun sastra bahasa Melayu di Sabah sekarang. Para penulis kita di Sabah pada masa kini mereka cenderung untuk mengangkat kearifan lokal di dalam karya-karya mereka. Iya. Dan kebetulan ini yang dicari oleh Dewan Bahasa dan Pustaka. Sangat bersesuaian, tepat pada masa dan ketikannya. Jadi bagi kita para penulis, kita menyambut hal ini dengan hati yang sangat terbuka dan menerimanya sebagai peluang untuk kita mengetengahkan kearifan lokal yang berada di dalam komuniti kita. Karena di dalam komuniti yang banyak di Sabah ini mempunyai pelbagai kebijaksanaan yang terdapat di dalam cerita-cerita rakyat, semacam mitos atau legenda, terdapat di dalam puisi-puisi, dan tidak kurang yang terdapat di dalam rinaid. Rinaid ialah rinaid ialah intipati yang disampaikan oleh para pembelizan. Pembelizan ialah pakar upacara untuk mengendalikan ritual tertentu. Di dalam ritual ini sangat banyak sehingga katakanlah salah satu ritual di Sabah dalam kalangan rungus dipanggil Meginum. Pembelizan menghafal ritual itu dan perlu dilafazkan dalam upacara ritual 5 hingga 7 hari siang dan malam, tak henti-henti. Untuk supaya dalam ritual itu semua ayat dalam hafalan mereka itu perlu dilafazkan, karena
alam gaib menunggu disebutkan bahagian untuk mereka. Bahagian untuk mereka. Kalau tak disebut bermaksud bahagian yang ini mereka rasa tak selesa karena manusia sudah melupakan kami katanya. Okey, jadi saya ingat penulis di Sabah sekarang ini sangat berkomitmen tinggi, berlumba-lumba untuk mendapatkan tempat di dalam sastra arus perdana itu. Dan saya berpendapat siapa yang paling rajin dia akan berhasil banyak. Manakala yang tak begitu produktif maka hasilnya tidak begitu banyak. Tetapi kita yakin bahawa Dewan Bahasa dan Pustaka, Gapena dan masyarakat Malaysia sentiasa menunggu hasil yang baik daripada negeri Sabah. Itu dari saya. Sabah memang menghasilkan ramai penulis mapan. Berbalik kepada ini mungkin yang terakhir untuk Katrina. Dalam penulisan di Sabah, Katrina sebagai seorang penulis wanita, bagaimana sastra di Sabah itu latar belakang tentang feminisme oleh penulis Sabah itu? Penulis Sabah yang memang kebanyakan perempuan kan. Memang kebanyakan perempuan dan mereka daripada berbagai-bagai latar belakang, berbagai-bagai career, ada yang housewife, ada yang memang ada profesor apa semua kan. Jadi latar belakang itu daripada segi education ke apa semua, dia balik orang kata macam yang back to basic. Kerana itu etnik. Kerana etnik jadi kita balik to basic. Sedangkan kalau sekarang ni kan perayaan Pesta Menuai. So apa yang KDCA buat untuk ratu-ratu cantik ni semua mesti back to basic. Pakaian, kalau dulu kan macam-macam pakaian yang sudah dikasih dimodernkan. Tetapi sekarang kita back to basic. So dia mengekalkan keaslian itu semua, tidaklah banyak sangat dia punya aksesori macam balik yang dulu. Tetapi kalau yang sudah pergi pesta ke apa, contemporary apa semua itu tidak dihalang. Cuma macam untuk ikut untuk ngadau tu kita kena itu back to basic, pakai yang betul-betul asli dari dulu yang tidak banyak kilat gitu ini macam-macam kan. So dari sana kita akan tengok latar belakang dia itu sebenarnya wanita, penulis wanita Sabah, dia banyak latar belakang. So dalam penulisan itu dia akan tonjolkan latar belakang etnik dia semua untuk angkat balik. So itu yang kita mau. Kerana apa? Selama ini macam saya sendiri, saya dilahirkan di bandar, saya tidak tahu tentang ada tersam ni semua. Langsung saya tidak tahu. Pasal saya dilahirkan di bandar, bila ibu saya meninggal, kena suruh itu, kena suruh ini, mesti ada ini, mesti ada itu. Jadi kami bilang kan kita kan bersedih, kenapa mesti ada alkohol macam tu kan. Kenapa mesti mau makan-makan, kenapa mesti mau potong kerbau begitu. Jadi kan kita tidak terdedah dengan ini. Tapi sebenarnya kalau kita kaji itu adalah penghormatan terakhirnya. Dan satu alasan yang ada mesti ada alkohol ni kerana kita punya adat, kita tidak boleh biarkan kan kita kalau kadazan dusun 3 hari baru kubur. So jenazah tidak boleh dibiarkan. Tidak ada orang boleh tidur. Mesti jaga. Jadi kalau dorang bilang kalau tidak ada ni minuman, siapa boleh mau jaga kan? Jadi itulah latar belakang daripada etnik kami ini macam-macam. Kalau yang etnik yang beragama Islam itu selalunya macam sebelah Ranau masih mengamalkan ada tersam. Cuma dia mesti ada batas-batas mengikut agama Islam lah begitu. Kalau macam kami masih lagi kekal dengan itu, latar belakang tu masih ikut. Jadi itulah kalau dalam penulisan memang penulis wanita. Kalau di Sabah saya boleh cakap lah, pasal saya menyelenggara kan.
Lelaki berapa orang saja saya boleh dapat untuk dapatkan cerpen dorang. Pasal apa? Bukan kerana dorang tidak berbakat ke apa? Kekangan masa. Itu yang dorang tidak dapat. Sedangkan wanita pun kekangan masa kan. Lagi banyak tugas daripada lelaki. Tetapi kerana wanita ini mungkin lebih, saya cakaplah sendiri ya, karena pengalaman saya, wanita itu bersemangat, kuat. Itulah, itu makanya kenapa wanita selalu berjaya. Kalau tengok dalam saya punya antologi puisi atau cerpen, boleh kira laki-laki. Dr. Raymond saya selalu paksa ikut. Jadi begitulah, latar belakang kita masih jaga, masih banyak bermacam-macam, kita masih jaga. Terima kasih Katrina. Sebenarnya bukan tidak bersemangat, mungkin lelaki diberi sebagai tugas ketua keluarga yang perlu ditangani, banyak perlu diurus. Bukan tidak ada ramai bakat-bakat lelaki penulis lelaki sama banyak ya. Jadi kita sudah sampai pada penghujung acara ini. Terima kasih pada Dr. Adlan. Terima kasih kembali. Ada nanti kan studi berada di pentas Gapena ini, jauh dari Sabah, dari Wayu, studi berada di Gapena. Kerana mereka juga adalah keluarga Gapena. Betul. Ahli pena, ahli bahasa. Jadi mereka semua bergabung dalam gabungan Persatuan Penulis Nasional Malaysia atau Gapena. Itu saja dari kami di pentas ini. Gapena, sekali lagi terima kasih dan Terima kasih banyak-banyak. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.